Galah sané mangkin. Nah, raris antuk kawéntenan panyanggra janten genah taler kirang, napi niki titiang nunas pangampura. Napi niki sambil napi wasana, persiapan napi luiré malih jebos puniki jagi katur, nah puniki taler wénten toya durusang dumun. Nah, sadurung acara puniki kakawitin, tan surud ngiring sareng-sareng nyakupang tangan nglungsur ring lelangit kawitan napi sané dados panapti iraga sareng sami puniki antar raris pamargi, janten wénten pamikayun-pamikayun sané becik tunas titiang malih jebos puniki, napi sané dados unteng iraga sareng sami puniki mangda kasidan raris kajujuh asapunika. Antuk punika ngiring sareng-sareng ngaturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Nah, inggih ring Ketua Mahasamaya, jajaran kepengurusan Mahasamaya Kabupaten Lasem sané sampun taler prasida rauh, saking Abang sampun taler prasida rauh, aturang titiang rahajeng rauh. Nah, titiang puniki ring aturang titiang dumun pangrencana jagi ngabén, adiwa-diwa ngabén, ngukur, ngraris, ngajar-ajar, nak nuntun, nglinggihang wénten Bu Kadek Darmini duwé program ngabén masal untuk Mahasamaya. Sampun kapaigumang raris sareng Ketua Mahasamaya utawi kepengurusan Mahasamaya, nah raris dadosné pangrencana puniki janten saking Mahasamaya Kabupaten Karangasem sané duwé acarané dadosné ngraris Mahasamaya Kabupaten, nah, utawi malih jebos sausan katur galah punika menapa? Mungkin ring Nagari Mahasamaya Bangli Kabupaten Karangasem, kasarengin pengurus duwé, sareng titiang, majeng ring mandala, raka rai, semeton sareng sami, sané sampun prasida rauh niki manggalak ring sida dewasa sané becik puniki, malih bos-bos manut napi sané katur, maguli-guli malih. pesan pendapatannya sané dadi keambil kematian saking inisiator dué di Kecamatan Bebandem, bakat berkarisan. Sané paling tiang. Nah, sadurung titiang matur sumatra, pilih riin ngiring kakerai semeton sareng sami, ngiring titiang. Wénten manang-manang, wénten warna-warna. Ngaturang puji stuti majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, Ida Sang Hyang Widi Wasa. Pamekas ring Betara Betari, lelangit dué, Betara Kawitan dué. Ratu Bagus Rani. Mugi sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, iraga prasida ring sajeroning mapupul iriki malih bos-bos. Sané jagi kawilangan, sané pinaka kaabdianan ring prasida malih prahaya sidaning don kasidan. Ratu Ida Dané sareng sami manut tepi pinaka parikrama sané jagi katurang ping ajeng pangunika saking Mandala dué. Ngrauhang utawi sosialisasi ngeninin indik pamargi utawi upacara ngabén inemenan, ibunan. Itu pernah dibahas di tiang pinaka narasumber. Inemenan. Tegesipun bersama-sama. Titiang memandang, titiang manut konsep resta, ya, pamargi puniki becik pisan. Ya, seperti ini bisa terlaksana. Yang mungkin kita ngambil soang-soang, uji-uji tentang upakara sané pinih kecil, ya kan? Mapetik, ya. Iriki sampun kacang, lihat, satu kan, 100.000 gitu per orang, ya. Kalau sendirian melanggarkan itu, nah, sané madué memberikan, artinya yang tidak kurang antos. Sapuniki, mangda ten bes kereng kan, kenten. Nah, yang kami tidak harus ketua niki penasehat yang niki, gitu. Dan dua hari juga ngatur liu yang ngidih ajah-ajah urusan resta napi saking ragane taler niki dedengkot PHDI niki. PHDI kena niki. Niki ampun malih makeh satua ring tiang tan bisa mangkin ngatur liu, gitu. Mangkin kan tindakan kenyataan, ngremba karyan semeton mriki. Nah, niki sedereng tiang lantur, niki, kegiatan penasehat, dadia nika diayomi danganan gedé, gitu. Karena kalau sudah menyangkut hal-hal yang tidak baik, nanti bahkan masuk yang sing memang. Nah, saya kira menika indik nanti komunikasi yang sampun niki wonten rapat, yang ampun ya wau niki tiang di Taman Bali oleh matur sareng Pak Ketua Umum, pun tiang sampaikan bahwa niki wonten ngaben masal, tolong napi sami prasida bantu kan, ya kan, dari pihak provinsi, kabupaten lain, nah, nika katunas tiang sareng ini dari ajak tiang karena jalan, kan. Nanti masalah administrasi, barisan berarti kalian sami. Jadi tiang percayakan seperti ini, ngiring berbuat seikhlas pisan. Nah, keikhlasan itu yang penting. Inggih, asapunika tiang matur dumun, minakta wénten sané kirang ané ten mantuk ring kayun semeton sareng sami, titiang nunas ring pura, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi. Nggih, aturang semeton sareng sami sapunika, punika saking Mangadu. Nah, sané mangkin titiang atur galah dumun, titiang lali dumun ring penasihat. Pada suksma untuk jamaah saking tujuan. Om Swastiastu. Ring linggih jero mangku sang maraga suci, sané linggahang titiang pinaka murda, sané dahat baktinin titiang. Para manggala, semeton semaya kabupaten, kecamatan, taler pamekas para semeton sareng sami sané nénten sida antuk titiang ngojah siji soang sané dahat suksmayang titiang ring manah. Menawi ring galah sané obos kadi mangkin nunas lugra titiang ring para semeton sareng sami, menawi manut sakadi napi sané dados unteng pabuat pasamuan utawi sangkep rahinané sané mangkin wénten sios wantah pacang ngindikang pidabdab dué nyanggra pamargi ngaben masal ketahipune kabaos. Nah, yadiastun peristilahan ring Kabupaten Karangasem sampun pakibungan ngabené, kéngkén punika sampunang banget punika pakayuné. Yén riinan dumun sadurung wénten ketah istilah masal utawi ngaben kineng bulan, puniki kawiaktiané saking riining ariin sampun wénten ngaben masal puniki. Sané kabaos ngiring. Nanen miragi sapunika semetoné. Yén wénten ring griya, yén wénten ring puri, kénten ngiring. Anak agung ngwéntenang karya, niki napi luiré, ngiring iraga panjangé sapunika. Niki pateh. Kénten nggih. Nah, mangkin indik ngaben masal puniki, ngaben kineng bulan puniki, wantah iraga mengorganisir diri sapunika. Nénten wénten binanipun, mawinan mangda sampunang wénten sumendya ring kayun indik pamarginé puniki, nénten malih patut iraga. Luar biasa, menjadi masukan yang intinya memohon bagaimana kita melakukan pemerencanakan sebaik-baiknya dalam menumbuhkan dukungan dengan baik dalam hidup generasi mungkin. Selanjutnya niki aturan titiang adalah sejak ini dengan inisiator dulu, ya, untuk merencanakan program ini menyampaikan hal-hal yang sangat penting. Rencana ngawit dumun aturang titiang, ring dadian titiang puniki sampun jantosa ngelimang warsa pisan punika ngawéntenin acara kadi niki, ngaben, ngeroras, ngruntun, ngelinggihang. Nah, raris napi wastane kasikian raris sané mangkin antukan wénten program mangda ngaben masal kabupaten, nah, raris masikian galahé punika. Nanging antuk galah aturang titiang, saking pangrencana dadian titiang puniki jagi nangiang sané sampun ngriinin mantuk. Nah, raris sampun ngwéntenin makudang kali pertemuan, gitu. Nah, kaping ajeng raris tiga punika ring Puncak Memukul. Nah, raris taler Ida sampun aturin Ida dados yajamana karya Ida nak lingsir ring Giri Tolangkir, ring Yekori. Nglantur ring tepengan Wiku Tapini, taler sampun titiang matur ring Ida Sri Pugaluh ring Griya Saraswati ring Dua. Nah, saking riyin, gitu, nah, nika awinan sampun taler mapawilangan aduaning puniki kawéntenan jagaté ten uningen, baosanga jagi resesi ring 2023, taler punika dados pawilangan, gitu. Nah, raris puniki antuk modal akadi punika, mangkin kasobiahang ring semeton sajebag Karangasem, upami wénten sané jagi nyarengin ring dura pasemetonan utawi dadian titiang puniki sampun laca-laca sareng sarati sané jagi nangenin yadnyané puniki, upacarané puniki, nah, semetoné sané ring dura dadian titiang puniki, mangda nyawisang dumun sami 7 juta. Nah, punika saking ngaben, ngeroras, ngajar-ajar, nuntun ngantos ngelinggihang. Nah, punika amung dana jinahné manten kadi punika. Nanging antuk patedunan minabang nénten ja titiang muatang utawi nyungkanin aduaning persiapan napi luiré sampun titiang iriki, nah, termasuk sampun cingakin sareng ngantos ka ngarya petak puniki rencana sampun ring pauman titiang puniki nangiang. Napi luiré minab panegep napi wasana sané tios-tiosan, nah punika manah titiang puniki jagi sami sistem tender, termasuk ke bakti. Taler titiang wilangin puniki nyaman titiangé yadian sareng akéh, nah kadi mangkin mangda napi wasana kidikan patedunan. Nah, berdasarkan pengalaman sané lintang. Ini aturan titiang, matur nuwun pangénten parikrama, sampun kalah ring titiang. Nah, sadurung titiang alih patang langkung matur-atur budaya ring titiang. Om Swastiastu. Majeng ring linggih jero mangku sareng sami sané sampun prasida iring titiang galah kadi mangkin sané banget suciang titiang. Sapunika taler majeng ring Ketua Maha Semaya Kabupaten Karangasem, kasarengin antuk pengurus sané lianan, titiang. Taler panglingsir, panglingsir daya sajebag Kabupaten Karangasem, taler Ketua Maha Semaya se-Kabupaten Karangasem, saking kecamatan-kecamatan ring kabupaten sané sampun prasida rauh, taler sané wangiang titiang, pamekas para semeton titiang, panglingsir titiang sareng sami, sané sampun prasida ring titiang galah kadi mangkin, taler sané banget wangiang titiang. Nah, duaning inunian sampun akéh pisan kawedar puniki ngeninin pamréntahan pamargi pacang nyalenin utawi ngamiletin ring sajeroning yadnya niki. Nah, duaning sampun makudang-kudang pertemuan puniki titiang ngwénten mriki, taler akéh semeton saking dura semeton ring Cemara Kebon puniki sampun matakén, malih bidang, akuda biaya, mungkin apunika mangda napi wasana raris puniki wénten kajantenan, nah puniki ngeninin prabea puniki sampun taler kawedar ring sewala patra sané sampun katur. Ngeninin pamargi, napi wasana puniki tiwa-tiwa atma wedana ngantos malinggihan. Puniki sampun wénten inunian taler sampun katugesang taler, suasana punika taler wénten pamargi natak tis ring sang sané jagi pakaryan puniki minakadi matatah. Inggih, katur semeton sareng sami sapunika sampun punika sané katur kalih katur sareng sami, sané mangkin durus galah aturan titiang. Nggih, anggén guli-guli dumun, Bapak Bos. Nggih. Majeng ring pangrentasana sané sampun katur ring semeton sareng sami. Minakadi napi sané kabuat pisan jagi rauhang durus antar katur. Pisan ring ketua penyelenggara ngaben masal puniki, menang titiang beserta jajarannya. Kaping kalih titiang ngaturang ring jero mangku sami sami nglungsur ring Maha Semaya Kabupaten punika, mangda titiang nglungsur fotokopi nyampan ngen pun am eti punika. Anggén titiang cetak. Sané lianan secara teknis niki rancang yang menangani teknis. Inggih, suksma jero mangku, panglingsir ring Dadya Pandé Belog. Napi wasana wénten pitakén puniki ngeninin dana sané sampun aturang titiang, nah, nglintahin Bu Darmini wénten bansos ragané puniki 150 juta, duaning ragané duwé program mangda mrasidayang ngarya ngaben masal kabupatén wargané asapunika. Niki wénten dana 150, titiang usahakan jagi tedun ritatkala upacara napak ngaryanin proposal, Pak selaku ketua di Kecamatan Bebandem, Pak selaku pemohon, gitu. Nah, sampun, proposal sampun. Kadi wau sampun kaparibaba, kabaosan ring kene bareng. Sané nyarengin ngatur dana ngorasi niki kantos nggih sapunika. Nah, punika napi titiang puniki tak asiki polih taler bakti panglinggihan, napi sapunapi, nah, punika pertama. Samalihné, nomor kalihné, puniki wewanengan sané paling sué kantos kirang rahina malih saking Palung niki dados terakhir Natal sané jaga sareng. Ngeninin tanggung jawab kepanitiaan, ngeninin indik bakti di tatkala nglinggihan. Nah, puniki sami polih. Kéwanten yaning minimal lima nama per dadia. Nah, punika napi wasana polih, Pak? Jero mangku, masukan titiang, punika taler para semeton titiang, para titiang sami-sami, napi wasana, kita langsung manten. Puniki napi wasana pangrencanaan badan titiang, ring semeton sami ring dura bagian titiang sapunika. Tanggung jawab ring panitia iriki amung saking nunas rauh ring mantuk soang-soang. Ngeninin indik bakti nglinggihan, riantukan titiang durung kasidan antuk nyawisang paridana sané wénten, cawisang titiang dumun persentase, pungkuran akadi napi kantun wénten dana, wau prasida titiang ngepah akuda pamileté, nah, kadi punika pamarginé, pepradé kantun, nunas mrasidayang rangkung ring panelas bakti nglinggihan punika majanten katur taler ring semetoné. Mangkin yén titiang jagi ngaturang jangkep utawi berupa bakti kadi napi kan nénten prasida antuk titiang nominalang, dadosné durusang pungkuran wilangin, nah, titiang jagi ngaturang berupa Taler dané jero mangku sané wangiang titiang, semeton sareng sami, taler sané tresna sihin titiang ring manah. Nah, antuk titiang saking dadia Désa Adat Basang Alas, dadia Kanggé. Titiang puniki senapi sané kodar wau saking ketua panitia sampun tatas taler sakéwanten titiang atur piuning antuk kawéntenan ring désa titiang wénten pacang karya agung, nyubung daging. Rikala bulan Oktober. Nah, niki duéné irika. Nika sané ngawinang cemer. Manut ring kapatutan sané wénten ngwasa wasita wayang kawéntenan désa adat duéné. Yén sampun usan ring sétra, ring dalem, raris kiring mriki, driki ngiring sebelang sareng-sareng sapunika. Niki kan sampun genah khusus kanggé, ten wénten malih pikobetipun, gitu. Nah, nika dumun ngeninin indik pamargi. Yén wantah sampun sungkemin dumun ét pamargin yadnyan duéné sapuniki, ngiring niki dumun anggén pamugah, anggén bantang dumun. Sapunapi tunas titiang dumun punikan duéné? 12 Juli punika, berarti di désa soang-soang nika murabin. Kan sapunika raris kiring mriki. Nggih, nénten tanggal 11 sané wau inunya kan wénten penjelasan tanggal 11 ménjangan mangda murabin soang-soang kénten. Nggih, sapuniki pamarginé. Napi wénten tanggal semeton iriki? Raris sasampun iriki, saking iriki sareng-sareng raris ka sétra agengé pacang mapéét malih murabin. Sampun sareng sami iriki, wau raris nyiramang, raris munggah tumpang salu. Niki mangda kantun masal pasikian duéné, kan? Yén sinarengan tanggal 12, raris sampun rauh driki malih iraga tedun ka sétra, kobet puniki, nggih. Maosang manten ruka rasan napi malih jagi ngamarginin. Mawanan ngriinin tanggal 11 punika sampun ngawitang ring semetoné sané wénten ring Kecamatan Soang-Soang. Raris tanggal 11 miring iriki, malinggihang dumun iriki tanggal 12, sareng-sareng malih ngamargiang pamargi agengé makasami. Sapunika. Sapunika. Nggih. Nika dados giliane mawinan tanggal 11 ngriinin tanggal 12 sinarengan iriki. Nggih. Ngraris ngulapin ring pempatan, Nah, daweg punika kan akéh taler semetoné, wénten saking Besakih, wénten saking Apang, saking Buleleng. Rauh galah irika apisanan, nah ten uning ring marginé kéto. Nika awinan saking iriki nyantos dumun, mangda sami rauh. Nika awinan dadosné galahé nénten mrasidayang. Penjelasan ring Sukra Rumana Suara Radian tanggal 14 bulan Juli 2023, buin meras cucu. Inggih, pemeras cucu nika mangda nyetor jumlah cucu napi sapunapi, sebebas-bebasnya. Cucuné nggih, nggih. Nika tiang nunas penjelasan dumun, santukan tiang madue cucuné wénten nang keroblah. Tapi keroblah boleh. Nggih, kadi nika atur tiang suksma. Cucu sané ngrerehang margi. Wénten niki nak sané madué cucu, ampura dumun nyanan truna, kan wénten cucun. Nah, puniki sané madué cucu perwakilan kan ya. Sampunang, nah niki kan yang tidak dong nyayang-nyayang sapunika. Tapi wénten kan tentu sami madué cucu niki perwakilan sané madué cucu. Nah, niki sané mamargi ring pemerasan. Perkara manut tata titi gama dumun ring Hindu, pamekas sané pacang pamargin pameras cucu niki, boya ja sané pacang nglanturang pamarginé bénjang pungkur, napi ngrerehang pamargi para leluhur duéné nénten, seponten niki estafet tanggung jawab ring putu-putu duéné mangda kéné carané lakar napi ngaturang pangabakti tekénang yayah rena duéné. Kalau tidak mereka dilibatkan sebagai cucunya, maan pemeras puniki, itu tanggung jawab sebenarnya punika nggih. Jeg bénjangan, jeg karo-karoan niki nak tuané. Gitu. Nah, nika proses upacaranya nika yakti mamargi kadi patuté seponten, mangkin réhning kabanda untuk kabuatan iraga sareng-sareng, mangda wénten marupa niasa utawi simbol. Samian kita akan buatkan semacam simbol kan sapunika. Terus ngarepang japat. Nah, niki sané sareng patpat niki ngarepang dumun. Siki sané ngarepang I Dagdag. Dadi niki nomor WA niki. Sang kepakaranné arepanga ring I Dagdag niki, siki I Kelor, dua, dan seterusnya. Niki madaging tanggal lahir semeton sami. Mangda becik antuk ngundukang sira sané lingsiran, sira sané mudahan sapunika réning pagilih pacang ngenahang sawa bénjangan mangda nyukup. Ngéten? Nggih. Nah, mana nika maksudnya napi awinan madaging tanggal lahir. Bih, bidang kadé, kad mati né dué, ampun tidak ingat. Kan sapunika, niki dados anggén perkiraan. Bih, yén yanu asananga nak dugas gunung meletusé, suba dadua ngelah kurenan. Nah, paling sing lahir tahun sekian. Niki becik anggén iraga ngundukang mangda becik suuh pacang ngaryanang sané encén patuta duuran, sané encén punika pungkuran. Terus sapunika. Nah, raris suang-suang punika mangda sumeken wénten sampun sang kapakaryanan pesengané sané kapakaryanan mangda nénten iwang makarya pipil bénjangan. Mangda ngabut ya. Duaning sampun nénten-nénten, titiang wakil pengurus mengantarkan para krama dué ring paringan puniki, maka tiang pun menyusul ring pura. Inggih, duaning sampun galah, wénten samatra pisan puniki, kita durus katur sané sampun ngagem ngrarisang majengan dumun. Sambil nyantos puniki sabehe perang, gitu. Udah, sebelumnya,